henang patas suyang kali telugu。太鲁阁主语有声圣经。今天要读的经文是马太福音第4章第12节到第17节。耶稣开始在加利利传道。Sebagunda heneo patas mate tegespat sepegan pah dikemakan tahak kenai bitak dikemakan pitu kenai. Pelajing gemalang kali layak ka Yesu. Kiani watak kelapun ka Yohani. Msa mbahang ka Yesu do tekiwah Galilaya. Kia do hamici malak nasali ni Musa menik alang kapino ga siyaw kasilong kulit hagan jipulong ni nahatali. Sau ni o kika papabalay lenengaw Isaya mpula kali. Hagan jipulong ni hagan nahatali ga dadeh kasilong ga sipaw yulutang. Galilaya ga nikan sejak isi keluan. Makita palo letah ka sejak katelung seka kung. Bertahun ka sejak ka menik hagan mahokin ni sasaw mahokin misa. Paah sida pelajing gemalang kali ka Yesu. Pelayuhi lengenungan namu yasa pedadeh ka keluan balau da msa.